Wa te whito i ha mea mooni nei hoko o hange ko le koti e tohe amolomona ko a whakamone taha o si suka laisi. E mo te tua pe ke whakamau e kakaini, o whakahalai e mawhono. Ka pau o kumo mao e malohi o o tua. Whakahawha ki maua me ngai hai ko eni. Te mau toki tūrewa e whakaauha e ki a kakaini. O hange ko o morea. E hono wholoa o e makate ki nei ngai whamamaini eiki. Eiki. Tuku mua ka teke maua ha malohi o whatatau mo e matui ka kalaisi o au ki hono whakahawhi ki maua.